shingkang rawng nga u ga, Madu she rawng nga ai masha ni ngwi pyaw u ga, kaning sa hta e, latsaw lahta tang e, hpung shingkang rawng nga u ga, Madu she rawng nga ai masha ni ngwi pyaw u ga, matsaw lahta tang e, hpung shingkang rawng nga u ga, Madu she rawng nga ai masha ni ngwi pyaw u ga, kaning sa hta e, Madu she rawng nga ai masha ni ngwi pyaw u ga, kaning sa hta e. Ngwi pyaw kabu gara ai Merry Christmas rai u ga. Merry Christmas hta tsawra ai nu wa hpung masha ni yawng hkra ngwi pyaw hkam kaja hte grai kabu na re ngu kamhpa ai re. Christmas shata du ai yang, shara byi grau kabu ai zawn she nga, hpa majaw nga yang, Christmas shata du ai yang, myit ni grai simsa ai, gade nta shang wa timung, Christmas tree ni hte decoration galaw da, Santa Claus ni, ndai zawn na ma e, grai tsawm hkra galaw da hpe mu yang myit grai simsa ai. Dai ni anhte Hkristan ni sha kabu shata n rai nga law, tsawra nu wa ni e. December shata du sai nga yang, n kam n sham ai, tara maigan ni dum nta de, shang wa tim pyi gaw shanhte a nta nhku hkan e Christmas tree ni hte decoration galaw da hpe mu yang, shanhte du hkra pyaw ai, ngu hpe mu lu ai. Shanhte hpe san yang, Christmas shata gaw Hkristan ni a Yesu shangai wa shata re nga, shanhte dai hku she tsun tim, shanhte mung grai pyaw hpe mu ai. Tsawra nu wa ni e, dai ni na Christmas mungga gaw tsawra nu wa hpung masha ni hpe mung Karai Kasang ga shaga u ga. Ya Luka kabu gara shiga laika daw kaba 2 daw kaji 15 kaw hti yu ai shaloi, lamu kasa ni sagu rem ai ni kaw nna lamu de wa mat jang, shanhte gaw Betlehem mare du hkra nan, anhte sa nna byin wa sai hte, dai Madu anhte hpe shadan dan ai lam hpe hpru yu saga, nga nna shada da tsun ma ai. Ndai gaw lamu kasa ni Madu Yesu Hkristu hkye hkrang la na Karai Kasang gaw shangai sa wa sai lam lamu kasa ni anhte hpe sa tsun dan ai re nga nna, sagu rem ni, shanhte ni hkrit gari ai hte shanhte na la ai rai nga ai. Shanhte dai byin wa sai lam hpe shanhte ni tsun saga, hpru saga nga nna htawn tsun ai lam hpe galaw ai. Dai ni anhte kamsham sai hpung masha ni mu, lamu kasa ni zawn re na me, dai kabu gara shiga, Yesu Hkristu shangai sa wa ai mungkan ting a matu re, ngu ai lam hpe dai ni anhte tsun dan hkai dan na, sasana galaw na matu grai ahkyak ai. Dai ni Chyum laika ting hpe hti wa yu ai shaloi, Karai Kasang a pandung gaw masha yawng mayawng hkye hkrang la ai lam lu la na matu, shinggyim sha yawng mayawng Yesu hpe kam nna Karai Kasang kasha tai na matu, yubak ngarai kaw na lawt lu na matu, ndai gaw Karai Kasang a yaw shada lam rai nga ai. Shinggyim masha langai mi a asak hkrun lam hta ahkyak dik htum gaw, Hkristu hpe lu la na matu re. Dai ni sumsing mungdan du lu na matu, shinggyim masha langai mi hpa baw galaw ra n ta? Rai tim, sumsing mungdan du na lam gaw langai sha nga, dai gaw hkye hkrang la ai, kabu gara shiga hpe hkap la ra, Yesu ngai hpe hkye hkrang la ai, nye a matu December shata hta shangai sa wa ai. Shi nye a matu shangai sa wa majaw, ngai Karai Kasang kasha tai ai. Shi shangai sa wa lam gaw yu yu sha n rai nga law, shinggyim masha ni a matu wudang ntsa hta anhte a matu adup zingri nna lup makoi hkrum na hkrung rawt wa ya ai. Ndai gaw anhte a matu kaba de magam bungli re law, ngu hpe dai ni anhte ni myit ngu myit hkut hte hkap la kamsham ra ai. Dai majaw, Chyum laika ting hta hti wa yu ai shaloi, hkyak dik ai Chyum daw ni law law nga na re rai timung, hpang jahtum na ni gung gaw, ahkyak dik gaw Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham na matu re, shinggyim masha yawng mayawng hkye hkrang la lam lu na matu re. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, dai ni na Christmas bai du wa ahkying aten, dai ni anhte Christmas poi sa na wa shan a ging sha kau ai dumsu shan, a ging sha kau ai u hkum nawng nta de pa se htup wa ai ni, tsawra nu wa ni e, Yesu a hkye hkrang la ai lam shangai sa wa lam n tsun yang gaw, Christmas poi shang lawm ai gaw anhte matu kaya jahpa rai na re law. Dai ni kaya kahpa n hkrum na matu, Karai Kasang a man hta myi man pa na matu, ndai sagu rem ai ni zawn re na, masha ni hpe bai hpu dan ai, masha ni hpe bai hkai dan ai, shanhte shada kabu ai zawn, dai ni anhte mung kabu na grai ahkyak ai. Sagu rem ai ni hpe yu ai shaloi, shanhte hkrai sha kabu kau ai n re, masha ni hpe mu bai kabu shangun ai lam hpe mu ai. Dai ni gaw anhte gaw sagu rem ai ni rai na re, sagu rem ai ni gaw shanhte ging kabu nna i n na ai ni hpe mu na hkra bai tsun dan ai, dai ni anhte tai ra nga ai re. Ya dai ni anhte Christmas poi galaw ai, wubu dadi galaw ai, na Buddha manang, na nat jaw manang, na Hindu manang, na Muslim manang ni hpe, alau lau, Hkristan nawku jawng de sa woi nna, Madu Yesu Hkristu shangai wa birthday galaw ai, Hkrismas poi kaba hta shaga sa na, mungga madat hkam la shangun u. Nang dai hku galaw jang lamu kasa tai sai ga re, nang dai hku galaw jang sagu re ai mani zawn nna hpu dan ni tai sai ga re. Hkrismas a namchyim hpe nang atsawm sha hkam sha lu na, Karai Kasang mung nang hpe grau na chyeju jaw ya na gaw, dai ginjang gaw re. Tsawra nu wa ni e, dai ni anhte gaw Hkrismas poi du sai nga jang, tsawm sai i, tsawm sai shakya lang ja, ja na, tan ni ja, kachyi ni a ging magawn gun na, gali tan, mahkawn ni mu se se hkawm mat wa, shabrang ni ha ha hkawm mat wa, dai hku hte sha Hkrismas shalai kau yang gaw, anhte Hkristan tai ai akyu, Hkrismas shang lawm ai akyu, n nga mat na re. Dai ni poi galaw na, dagam dala hkrum ai ni law law nga ai. Dai ni Hkrismas galaw nna yubak galaw ai ni law law nga ai. Dai ni kabu poi hta, pyaw poi hta, masha yawng hpe kabu shangun ai poi hta, dai ni anhte ni gaw, masha hpe myit kataw hpa galaw shangun ai, Karai Kasang grau na gaw Karai Kasang hpe shayawn kau ai, ndai lam ni n mai byin nga ai re. Hkrismas poi ngu ai gaw, pyaw poi shwi poi n re i, shinggyim masha yawng hkra hpe kabu shangun ai, san seng ai hku kabu shangun ai, htani htana asak lu la lam hte seng nna, kabu hpa shiga hkaw tsun ai shata re. Dai ni anhte a buga hpung hta mung law law, Hkrismas ni galaw shajang nga ma ai re, yawng hkra galaw ai, yawng hkra galaw ai. Nkau ni gaw jaw sasana shang ai, 100 ning jaw poi pyi galaw sai ni nga, nkau mi gaw sasana shang ai, 75 ning hpring, Jubili galaw ai ni nga sai re. Nkau mi gaw buga hpung gaw de ai 50 ning ja Jubili, nkau mi gaw buga hpung gaw de ai 75 ning lungseng Jubili galaw sai ni nga rai timung, tinang a buga hpung kata hta sha chyawm kabu nna, tara maigan ni hpe sasana n galaw ai lam gaw manu mana yawn hpa re. Ya nkau hpunau nawku hpung hte ya anhte a kata, KBC buga hpung kata nkau nawku hpung ni galaw ai hpe ngai gaw grai yu n-gun lu, hpa baw re ta nga yang, tinang a buga hpung masha ni hpe Hkrismas aji achye galaw ya, aji achye galaw ya ngut ai hpang e, kadai hpe bai galaw ya ta nga yang, n kam n sham ai, tara maigan masha ni hpe lau la, hkwi la nna, gangbang tara hkaw poi galaw ai, hpaw hkan kaw shaga bang nna, Hkrismas kumhpaw kumhpa ni shagraw nna, Yesu Hkristu a shangai sa wa ai lam tsun dan ai, Yesu Hkristu a shangai sa wa ai a masing tsun dan ai, wudang ntsa lung alup makoi hkrum ai, bai hkrung rawt wa ai, teng teng Karai Kasang re lam hpe tsun dan ai. Shaloi dai hpung masha ni grai chye na wa, shaloi gaw Hkrismas a lachyum namchyim namta gaw, anhte kamsham sai hpung masha ni sha hkam la lu ai n rai, Yesu hpe n chye shi ai ni a mung manu mana hkam la lu ai, ndai gaw grai kaja lam re ngu nna ngai gaw grai kabu ai hku na hkap la ai. Ya, nkau tsawra nu wa hpung masha ni sharawng shara Hkrismas shang lawm ai, ndai kaja dik ai lam re, nkau mi gaw anga dun bang ai, nkau mi awa dun bang ai, nkau mi dumsu nga joi, 100 hku na jaw ai, ndai mung grai kabu hpa lam re, hpa majaw nga yang, Karai Kasang hpe jaw yang Karai Kasang grai kabu ai. Dai ni, masha ni hkru hkru kagat sha lu ai, masha ni kabu gara nang jaw dat ai kumhpa lu la, ndai mung Karai Kasang grai kabu ai lam re. Ya kalang lang anhte ni, tinang a buga hpung hta sha Hkrismas poi kaba galaw nna, tara maigan ni matu n galaw jang, ndai gaw sasana matut na n galaw ai lam hte bung ai. Ji woi ji wa ni sasana galaw tawn da ai nawku hpung hta, dai hku sha matut na, mying hku rang htingjawng taw ai hte sha bung ai, teng a yang gaw sasana matut na galaw ra ndai lam grai ahkyak ai. Ya, Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 2 daw kaji 11 kaw hti yu ai shaloi, dai nta hta e shang bang wa ma yang, dai ma kaji hte shi a kanu Mari hpe shanhte mu mu ai rai nna, lahput hput dit let shi hpe nawku mu ai. Tinang a sut sumpu hpaw nhtawm, shi hpe aja, lawban hte mura ngu ai kumhpa jaw sak jaw mu ai. Ndai gaw Sinpraw mung na hpaji rawng ai ni Yesu Hkristu hpe sa nawku ai shaloi, shanhte lawm sa wa ai special kumhpa hpe jaw ai lam rai nga ai. Ya dai ni na ahkying aten hta anhte ni Yesu Hkristu hpe tsawra sai ni gaw, Hkrismas poi galaw ai shaloi, tinang lu ai kaw na, nga mung nga mai ai kaw na, Hkrismas tsawra myit alu sak jaw ai. Ndai gaw ya anhte galaw nga, anga bang ai, awa bang ai, nkau mi anga, chyoi 30 40 bang ai, awu, kawng 100, kawng 500 sak jaw ai. Ndai gaw, Sinpraw mung na hpaji rawng ai ni galaw ai zawn sak jaw ai kumhpa rai nga. Ndai gaw grai ahkyak ai. Ya dai ni ndai Yangon hkan e mung, nawku hpung kaba ni gaw, manu mana na, tinang a buga hpung gaw Hkrismas galaw ngut jang, tara maigan ni a matu laksan galaw. Ndai gaw, mungga hte bung pre ai lam rai nga, ya tinang na buga hpung gaw, Christmas galaw na laga masha ni hpe hkaw tsun ai shaloi gaw, n hti yau ai, hpa majaw nga yang, n kam n sham ai ni hpe gaw, ga ga na na, hkut hkut nai nai, tsun dan ra ai. Rai yang gaw, anhte kamsham nga sai hpung masha ni hte kayau kaya hkaw ai nya jang, shanhte n chye na ai wa, yu ya Christmas hku byin wa. Dai majaw, n kam n sham ai ni matu nta hkan e Christmas hkan galaw ya, shanhte hpe kahkyin la nna Christmas galaw ya nna, kumhpaw kumhpa sak jaw ai ndai gaw grai kaja ai. Ya nkau mi, Christmas tsawra myit alu sak jaw ai sha, ndai gaw Christmas alu re yaw, sha hpe kumhpa jaw ai. Dai kumhpa hpe ra kaw chye la nga ta? N kam n sham ai hpan hpe kahkyin la nna, kabu gara shiga hkaw tsun ai, kamsham ai hpung masha ni hpe grai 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 nanhte ni ashat shadu jaw na hku di, shanhte hpe ashat shadu shangun ai. Mungga sharin ai, shanhte hpe ashat hkru hkru gang gang jaw sha, Muslim ni hpe kahkyin la, Buddha bada ni hpe kahkyin la, bada me ni hpe kahkyin la nna, Yesu Hkristu a shangai sa wa ai kabu gara shiga shanhte hpe hkaw tsun ai, Yesu a si hkam ai lam hkaw tsun ai, shaloi shanhte grai kabu wa, nanhte hpung masha ni alu sak jaw ai yun langai lahkawng, tsa ni tsa hkawng, Myen gumhpraw ra mun 4 mun 5, sen 5 sen 6, nkau mi sen 10, nkau mi sen 20 jaw ai, dai ni alu hpe, o, n kam n sham ai, dum ta de sa na, sat sa na, sa galaw kaw jen lang ai. Shanhte hpe kahkyin la nna, mungga sharin ya, Yesu a shangai sa wa lam tsun dan ai. Nanhte jaw dat ai alu ja gumhpraw ni hte Christmas bunghkaw ni, mari ya kumhpaw kumhpa ni shanhte hpe shadu shayap ai ashat hkru hkra jaw sha, shanhte hkye hkrang la lam chye na mat wa, grai kabu hte wa lu sai. Nanhte sak jaw ai hpung masha ni hpe mung Karai Kasang grau htum ai chyeju jaw ya u ga. Anhte shinggyim masha ni hku nna pyi Yesu a shangai wa lam, hkye hkrang la lam tsun dan yang, n de kabu yang, Karai Kasang gaw hkye hkrang la ai madu madu re ai majaw grau nna kabu na re. Dai ni nanhte Christmas alu sak jaw dat ai laga, a laga n re yaw, nu wa hpung masha ni, sasana hta alu jaw nna shaman chyeju byin ai daram hpa nga, dai ni alu grai bang yu sai rai tim, sasana hta bang ai alu gaw grau na shaman chyeju byin ai ngu hpe, nanhte hpe tsun dan mayu ai. Ya nanhte sak jaw ai alu ni ya Christmas shara, ndai Christmas alu yawng nna tsawra myit alu sak jaw ai, yawng gaw sasana galaw kaw du, hpung masha ni kabu, hkye hkrang la lam hkrum ai. Dai majaw nanhte sak jaw ai shagu hkungga hpe mung Karai Kasang grau htum ai man ai dang hta amying grin nna jaw ya u ga. Ya nanhte nu wa hpung masha ni kabu gara shiga n chye hkaw tsun ai rai timung, Christmas alu, Sinpraw mung na hpaji rawng ai ni gaw hpaji rawng ai hte maren, shanhte mung shaman chyeju la ga rai nga le. Ya nanhte ni mung tsawra nu wa ni e, Sinpraw mung na hpaji rawng ni zawn anhte shaman chyeju la chye ra ai. Grai Christmas shara du wa jang, tinang a magam gun shara ni hpe mung Christmas kumhpa jaw ga, Christmas alu mung chye jaw ga, sasana galaw ai, n kam n sham ai tara maigan ni hpe sasana galaw ai, Christmas galaw ya kaw alu jaw bang ga. A kaman lila ni, Karai Kasang gaw grau htum ai, n tang sha hkra re ai chyeju, nga mu nga mai ai chyeju, gumring gumrat ai chyeju dan la na, shu la na gaw hkang Karai Kasang nanhte hpe jaw ya na re. Nkau mi ja gumhpraw gade lu tim alu n lu bang ai ni nga. Ya nkau mi gaw tinang sha na n lu tim pyi gaw alu bang na naw lu, dai wa gaw grau a lu ai wa rai nga. Ya tinang sha na n lu tim alu bang na nga ai wa gaw, Karai Kasang hpe tsawra ai majaw, kangka ai majaw, alu a ntsa sadi dung ai majaw, galoi matsat ai, shi a prat hta madu su nga mu nga mai, shu mashi, shu masha, darat daroi, ban hte ban, prat Karai Kasang shaman ai chyeju jaw ya. Nkau mi gaw lu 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 sha nga mu nga mai na alu n kam bang ai. Ndai ni htawn hpang de yu tawn mu yaw, am hpa am n nga mat na ra ai. Ngai ni hte chyaw chyaw e grai mu ai. Dai ni kashu kasha ni kawng za taw nga, shanhte a shingdu labaw hpe yu, shanhte a kanu kawa, kaji dwi, kaji kyen a prat hta kaw nna, Karai Kasang hpe hkrit hkungga nna, Karai Kasang hte seng ai Karai Kasang hpe jaw nna, galoi Karai Kasang hpe shingdu n tawn da ai. Galoi na ahkying aten hta timung, Karai Kasang hpe nampat langai tawn da ai majaw, shaman ai chyeju dai ni du hkra shanhte hkam la dan la re. Dai majaw, tsawra nu wa hpung masha ni mung, Merry Christmas shata hta, di, Sinpraw mung na hpaji rawng ai ni gaw, aja law ban mora sak jaw ai zawn, dai ni anhte mung aja law ban mora malai, dumsu dunbang, anga dunbang, ja gumhpraw dang di wa ja gumhpraw hte madi shadaw nna, anhte ni, tinang a buga hpung, tinang a magam gun manaw manang ni, tinang a wenyi kanu kawa ni hpe kabu shangun ai hte, n kam n sham ai tara maigan ni hpe Christmas galaw ya ai lam hta law law n-gun dat sa wa na, sasana kaba galaw ni tai wa ga. Dai rai yang, dai ni anhte Myen mungdan hpe sasana galaw kau da ai Sara kaba Adoniram Judson ni, Sara kaba Doctor Ola Hanson ni a chyeju hpe anhte htang ai ni, o, sara daw ni, jau ni, mama ni chyeju ni hpe anhte malap ai ni anhte tai sa wa na re, ngu nna Karai Kasang hkrung ai mungga hte ndaram mi wa n-gun jaw ai re. Yawng hkra hpe Karai Kasang shaman ya u ga, Christmas hte seng ai chyeju hkam la lu ga. God bless you all. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na WeChat gaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID, Hosanna 11456 re, dai hpe sakalung pawng ya na nngai. HOSANNA 11456 re, Hosanna 11456 ngu nna ka bang jang, sara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai.